Kha le tuni-in ah Kawlgam pan a hong zin ziah, ka u lah hi, ka lawm lah hi. Ci mai nai lo ve maw, sia. Reverend Doctor Thomas Pau Gin Mang, pianna le khankhiatna Tuithang khua. Tulaitak, Pasian na a sepna pen Zangkong khuapi ah, Word of Hope maw? AG pawlpi ahi na tulaitak, hi US gam, Columbus khuapi ah zin thei manin ah ko, a i thei teng maw? Hi lengah kikaikhawm in ah Pasian i piak, ama i talent ci diam kibangna Zomi sungah a tumdang phatdiakna maw, Zolai, Zopau tawh kisai mi tampi takte in ah i Zolai, i Zopau kicing kei ci-in na na thudon kha lo in ah, ahi zongin ah, ya, Sia Thomas in pen aman limtak a na kantel na tawh kizui in ah tuni tak holimna khat a nei ding in ah tuni a kipan hi ta ung ei. A masa in ah, Sia Thomas, nang le nang mimal kipulakna maw, hong nei masa in ah, tua tak ciangin ah, ko ziah i sungah, Sia Cin Cin ahi zong, Sia Pau Kap ahi zongin ah, ziah, Tang Kap Pu, lia Cing Nunu, lia Sang Sang, lia Hau Pi, lia Huai Pi, ci dan maw, Tang Sum Pi, Tang Robin Cin Pi, ci dan in ah i theih teng kikaikhawm in ah, Zolai, Zopau tawh kisai in ah leitung bup a om Zomite kong deihsakna uh tawh, tuni tak in hih bang hun tomno khat a la khawm hi hang ei. Tua kipanin ah a lunglut khempeuh in na etsak ta vo. Lungdam hi. Sia Thomas, tun nang mimal kipulakna hong nei masa in ah tua khit tak ciangin ah, ya, lawmte in ah dot nop ahi zongin ah maw, mabante zong tua hi nei leh. Lungdam ei. Lungdam ei le mate, hih lai-ah USA gam, Ohio gamke sungah om hih, Columbus khuapi ah ZCC mate, Zomi Christian Church, Senior Pastor pa, pawlpi kem siapa, Sia Pau Pi, ka lawm lah hi cin, tu lamlam te ka mak zong lah hi cin mah tawh, Pasian lenggah huan sungah nasep pihcin in ah, le pawlpi mi mah tawh hih lai-ah, lia le tangte om thei zah kikaituah in ah, hih bang hun pha nong gelsak man un ah, a masa in ah ka lungdamna le ka angtanna hong pulak nuam masa ing. In kei bel dena na cih mah bangin ah, i pianna i Zogam maw, Tuithang khua, na na piang in ah, in zi nei ta nih ta maw, in ka innkuan un ah kum 2003 pan in ah, ka nupa un ah nasep ka kipat tak ciang un ah a na om hi in ah, Zangkong khuapi ah maw, in tua in sangkahna lamte bel gen den don hol lo hol kei ni in ah, i Zolai, i Zopau tawh kisai, a thupitna le Pasian in hih bang dan a pau lamdang mahmah, lai lamdang mahmah, ham lamdang mahmah hong piakna pen i Zomi sung nangawn a mate mipil pipi ci ni maw, mi thupi pipi, tangthu thei pipi, uhang pipi, i nu gual i pa gual pipi ten zong kiphawk kha lo in ah, mipi mai-ah pulpit tung khawng panin ah i Lai Siangtho mate, i Zolai, kicing lo hi, tua bang tua bang hi cih lamsang pen zamun lua ka hih man kei zong hih thu pen tu tawm hi lo in ah, tuma kum 10 val lai pek pan a ka veina khat pen, nung in ah hih lai-ah siapa tawh tawm ka kiho kiau tak ciangun ah Nashville panin ah mawtaw ama a zui in ah tua lampi pan tua dan khat interview hi leng hoih di vaw cih teng tawh tua Pasian hehpihna tawh hong tak suaksuak in ah, in hih US kong tun zawh bel a kei pianzia tawm gen ni ci leh kha khat le, kha nih khawng mah maw, kha nih khawng mah cing hi ta. Tua dan teng hi phot ei leh kei pianzia. Lungdam ei le. Tua le Sia Thomas, nidang i kitheih cil, i kimuh cil a kipan na gen lian ngei khat mah zong, Zolai, Zopau cih pen hih Kawl lai Kawl pau, Mang lai Mang pau, Korea lai Korea pau, hih pau ei bat khop ciang pau le laite sangin i Zopau, i Zolai kicing zaw hi, i cih tawh kisai in ah tua thu gen masak in hong nei diam? Masak na cih tawh, hong proof pah lian ning ei mah tawh, a thu a la. Nang i kammal mah maw? Tua pen masa ai kei le masang mate. ahih leh online pan hangin Zomi u le naute a kuamah ciat i lungngaih khop masak dingin ah masa cih mah tawh pan pah malam le hang. Masa cih pen Nguai Mangpau in bang ai tak, siapa nang gawng pah sin leh. Firstly, Firstly, tua a dang bang teng om thei lai tam? Mikang pau, Mikang lai ah. First sim lo guai na theih uh om lai hia leh? First, number one. Initially. Initially. A hiang tuate pen a zat dan mah tawh in hih san takah ei a i et tak ciangah, i Zolai, i Zopau i et tak ciangah, masa cih tak ciangin ah, hih pen tawh kisai in ah a zai takin ah en le hang, a khiatna pen a vekpi a masa hi napi in, ahi hangah kammal pawlkhat na na om gige in ah ama munmun ah in, ahi hangah minam a dangte khawng in ah English bang a zai mahmah ci ni. Korea pau zong khawng zong Senta tampi tak zang zai mahmah. Kawltate leng la Pali maw, Sanskrit khawng a zat uh zai mahmah ci ni. Ahi zongah i Zolai ah hih bekbek en leng zong pen a zai, a zan, a na zai mahmah gigena, a na thuk mahmah gigena le a kicin mahmahna pen khatna ah hih tawh kisai in ah en le hang. A lawm a gual lakah innkuan sungah kum tam nai lopi khatah gamlina a va paite pen, muh nawn lo a gamlina hong paisante pen bang kici ei ta? Sibaih kici mata, sibaih. Si masa. A dangte sanga si masa, sibaih zaw cih bang dan maw? Tua dan a nan om khinkhian a zatna kibang lo. Tua tak cianga patehte, patungte, a diakdiak patungte le bang ai a, a diakdiak patung bang maw? In, a dangte sanga a po masa zawte pen a galvil kici ci ciat ei mah tawh. Tua i tak ciang namdangte in tua dan khawng a nei sese ding hiam cih dan pian khat maw? Lamdang mahmah. A masa genna vive mah hi, hi napi in ah. Hello. Zingsanga na u na naute sanga, na nu na pate sanga, na sanggamte sanga, ahih kei leh hostel khawnga, hotel khawnga, motel khawnga maw, tua mawtawte i tawlngakna lam gei a zan a mah tawh, lamsamte i mawtaw hawl, lamsam khualzinte i zan giahpakna motel khawnga a lumkhawm zeizaite sung pana a thobaih pen nu, a thobaih pen pa pen maw, a thobaih pen nu, a thobaih pen pa pen galvil lai hi tuan lo, lolsi cia kici se. A tho masa nu, a tho masa pa pen lolsi cia kici se mate, a lamdanna maw. US kong tun zawh hih kha nih huam sungah tha ka ngah mahmah pen nidangin i Zogam sung khawngah a kizang lolo ci ding hiam maw, ahih kei leh kizang napi in ken a phawk kha sinsen khol lo ci ding hiam. Siate a dinga, siampipa a dinga, te innkuan a dinga na an palte uh, na bang ai a, an teh thei puam ai zong, ahih kei leh huan sunga maw na cinte uh an teh thei puam ci ai zong, tua an pal pen Mangten bang ci ai zong, first fruit ci hi ven maw, a first hin an masa hi ve, an pian masa, gah masa maw, hin tua pen an pal kici se maw, pal. Lamdang bang, tua dan a na om dimdiam mate. In tua tak ciang ka thugen ka zop ma-in ah, tuni kum 2019, July kha ni 2, nipi khuavak ni 2 mah mate. Hih i thugen online a i khah Zolai tawh kisai a zai mahmah gigena le a thuk mahmahna ka thugen ka zop ma-in ah hong tu kik phot dih ning ei. Phot mate. tui dawn phot ding, tui hong dawn masa ding, tui hong dawn baih ding zong hi tuan lo, tui hong galvil ning hi lo maw, tui hong dawn lol ning zong hi tuan lo e maw, tui hong dawn phot ning, tui hong dawn masa ning hi se ve maw, a kibang, ahi hang a phot kizang se. Tua tak ciang lengla khat bang inn a i neih tak ciang a maw tawh, hih lai-ah Zoliate om nai ve maw, hih na minte hong lot ngah lo, lai lia, huai cihte a kipan maw. Na Zotangte maw tawh na boyfriend te khawng hong pai in a, maw tawh no, cinema limtang thei khawng et sawm ci nei mate. Amah pen hong tun phet a, khui, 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 kithawi o. Ka mawtaw bang a set mitsak lo kai maw, ci-in. A, nang bang ci nei ta, sam in a, oppa, sam in a, maw tawh upa, sam in a, tu phot lai ve. Na zun khawng a suah leh tha phot ve mate, kici ai ve. Tha masa in, tu masa in, bang hang a thu gen samsam liang ding na hiam? Bang hang a pai pah samsam liang ding na hiam? Ding i hiam? Na khua-ul tawm daisak phot in. Tua kipan minit 5, minit 10 huam khawng ah i pai khia kik ken maw? Tu phot in mate. Tu pal in cih zong kizang thei tuan lo mah, i lakkhiatna ka kibang mang ai ve. Topa minthanna ngah ta hen. Huai lamdang mahmah hi. I zat siam loh man, i awlmawh loh man, Malaysia te pau peuh, Kawlte pau peuh, Korean te pau peuh, maw tawh Hanguk aw, Hanguk mal peuh, Japan te pau peuh, Nihon aw peuh, maw tawh. Tak ciang American te pau peuh, American English, American accent, British English, British accent peuh bang peuh, pi phun zaw, uangsak zaw, masak zaw, thupi sa zaw kha i hih manin ah, tuate hangin ah i Zolai i Zopau pen a thupi lo bang khat a i seh khak mawk pen, i pau i ham hong pia, piancil pek pana hong pia i Pasian mahmah zong lungtai ding hiam cih ngaihsut huai mahmah ding hi. Online pana hong en Zomi u le naute khempeuh in zong hih thu ngaihsun pha le hang ut ing. Tua leh ka dang hong keu pian in ah ka thu ka zop kik man hong dawn phot takpi ning e. Hai leh tun a dang khat peuh in ah, nong zop ma-un ah, dotnate mate nong zop ma-un ah khat Lai Siangtho sung Topa kammal pansan in ah, Hih lai-ah Piancil a lian 1 a neu 26. Kawl lai, Kawl lai, Kawl lai ci-in ah, Kawl lai pen a kicinna pen uangsak mahmah hi. Lai Siangtho Kawl lai pen kicing mahmah ci-in gen ngaungau, kigen ngutngut ahi ve, a sim theite buangin maw, Zolai tawh a tehkhak tak ciang hi mah hi, nial nading om lo hi. Ahi hangin kampau i cih pen mun khempeuh ah za lak a za, 100%, full percent, perfect kicing hi cih om ngei lo in ah, hih santak a i et tak ciang a, i Lai Siangtho Zolai pen Kawl lai khawng sangin na na kicing zaw in ah, in amah i original Hebrew te bang tawh kibang linlian a na omna thu khat en ni, hih santak ah. Eimau lim eimah hong sunin mi bawl ni na na ci masa maw, bawl cih kammal hong zang. Kawl lai a bang ci ta, phansen mah hong ci veve. In, tua tak ciangah hih a 27na, tua tak ciang Pasian ama lim le ama mel sunin ah mihing piangsak hi cih kammal hong zang leuleu ahi ve. Piangsak ci. A Kawl lai in bang ci ta, phansen mah ci thapai. Tua tak ciang hihte i et tak ciangah hih en suk lehang pen English a bang na na kici hiam cih leh, let us make mah tawh. A omsa van khat pen van dang lim le mel pua hi, company te khawng made in Korea, made in USA a cih dan ah maw, raw material, pre-existing raw material a omsa bang hiam khat peuhpeuh dap phah a, mel dang khat, van dang khat a bawl pen amah, sep le bawl pen amah make ahi mate. Tua tak ciang hih pen mihingte i sep theih. Ahi hang Sia Judah tan in ah phansen na na ci teitei maw. Hih santak a ama i thanenna ci ni. Tua tak ciang a English te le a bang ahi a, A Hebrew mahmah zong bara, bara na na ci maw. Tua hi tak ciang kibang, hih pen bara hi lo in ah asa na na ci ahi ve. Hih santak ah asa na na ci phot maw. Asa na na ci phot. Tua hi tak ciang a nihna hih piangsak cih lian pen English ah pen create na na zang in maw. Tua pen a Hebrew ah bara a na cih maw. Tua bangmah lo pan a bang hiam khat piansakna, from nothing to something, mate, creatio ex nihilo ci-in a theologian te. Tua pen creatio ex nihilo, from nothing to something lian pen i Zolai Lai Siangtho i kammal in ah na na kawk geih lian e maw. Piangsak cih peuhmah mihing tawh kisai lo, mihing i sep theih hi ngei lo. Tua hi tak ciang a company te na bawl tak ciang a created in Japan ci ngei lo. Bang ci ta, made in Germany, made in Canada na na ci uh ahi ve. A Kawl lai in pen phansen, phansen ci thapai maw. Tua hi tak ciang hih santak ah i Zolai Lai Siangtho pen in ah i Kawl lai Lai Siangtho hih santak lian ah pen na na khupnelh hi cih tua lamdang mahmah hi. Tua hi tak ciang a i Zolai i thanemna lamsang pen uang gen het lo ding in ah, mi a i thakhauhnate zong uang gen tuan lo lo ding cih dan maw. Tua pen a hoih bek i theih ding thupi mahmah ding hi cih vei mahmah hi. Keimah bang a Pasian nasem lai hilhte a tamzaw in pulpit tung pan a kigen mun mahmah hi. I Lai Siangtho Zolai tua ci, Kawl lai pen tua ci-in kicing zaw in, Mang lai tua ci-in kicing zaw in cih khawng e maw. Za mun kai tak ciang kei tung tak a pen na sa pian gige ing cih tua. Hih teng Topa kammal piancil ngiat mah tawh a panpah phot hi hang, ei mah tawh phot kammal hong tung gige. Tua leh no lampang panin ah zop kik ding mah tawh hi, hi lo dia mah teh, dot nop. Ngei le, lungsim om nong om maw. Hun pam mahmah mai tak ciang nong bang cia, uai kai mah tawh hesitation nong bawl uh leh, nong nei uh leh, nong hesitate uh leh, nong uai kai uh kei nong hong lut pah zetzet ding kai ve. Tua leh Topa thungetna bangzahna sung a mei tak huai Mate lian 6 a neu 9 pan 13 mate. Hih santak ah vantung a kote Pa aw, nangma min siangtho ta hen, na gam hong piang ta hen, vantung ah nangma deihna kicing mah bang leitung kicing ta hen, nisim khamkhop dan an hong pia in. Ko tung mawhte ka maisak mah bang ko mawhna tawh maisak ta hen, khemna hong thuaksak loin gilopa khut sung pan hong honkhia in. Ka pianthak zawh pen kum 30 le kum 6 pha ta in ah, ci ci kai tak ciang a second 7 a khat vei zo kai ve vial khat. Minute 1 a pen vial guk khawng a zo kai ve maw. Hih Topa thungetna. Tun bel tua zah ta in ah, hong bang cia siamna hong lak kei ning in maw, Pasian kammal ahih manin ah. Ka cihnopna, tua zah ta nal cih tak a nal kei mah mate, Thomas Pau Thangda pa bangin ah, second 7 sungah vial khat ka zawh Topa thungetna, the Lord's Prayer mate, tua sungah i Zolai a thuk mahmahna khat hong phawkkhia ning ei. Gilopa kiang pan hong honkhia in cih kammal kikum ni. Huaipi nang, ta, na, hi, na, na. Tua i et tak ciang a na phawk se lo maw. Second 7 khawng a, a kizo zalzal suk a manlang mahmah ten. Tua sungah i phawk khak loh, Lai Siangtho Kawl lai in a tuk loh i Zolai a na siat mahmah na tua hong kilang ding hi. Gilopa kiang pan hong honkhia in. Hih santak ah Lai Siangtho siamten a et tak ciang uh a hih pen gilopa cih tak ciang a kua hi mawk hiam cih, lead us not into temptation, but deliver from the evil one, maw, a Mang lai ah. Hi na, Greek Lai Siangtho a siamten bang a hoih tak a hong pheklek tak ciang uh a bang mukhia hiam cih leh, a phazah tawh kisai number mate, singular khat bek maw, plural a tam ci hong et tak ciang a, a phazah, a phazah khat bek tak ciang, nu maw pa, gender maw, gender hong et tak ciang uh a, hih lai-ah bang mu hiam cih leh pasal, male, masculine maw, male, masculine. Hi in ah, thumna, a phazah hong et tak ciang a, khat pan a tungsiah, nih pan a tungsiah pha maw, khat bek pha. Tak ciang numei maw, pasal maw, tua a nu maw, a pa maw, neutral maw, nu lah hi lo, pa lah hi lo ci dan. Tua hong et tak ciang uh a pa hi in ah. Tua hi tak ciang a, tua pen bang om hiam cih leh, tua leh bang kawk in na om uh guai. Hih lai-ah no, a tu u le naute sung pan na ngaihsutna hong gen sin uh leh. A phazah pen khat bek. Numei maw, pasal maw, gender ka et tak ciang a pasal, masculine. Hi in ah, tua leh bang a kawk ahi a leh, i Zolai Siangtho i zat, i Zolai Lai Siangtho i zat, gilo pa cih tak ciang tua leh bang kawk ahi ta. Pasal hi mah, tua leh bang, kua a cihnopna? Dawimangpa. Dawimangpa i cih pen bangzah pha? Tampi om lo maw? Lucifer, Satan mate, tua pen i pu i pate khanglui mi taktakte telsiam dingin pau ni ci leh dawi kungpu a kawk lian ahi ve, ute naute. Dawi khempeuh lak pana a hang penpa, a vanglian penpa, Lucifer. Lucifer cih pen Latin kam pana hong pai Lucifer ahi in ah, tang a cihna, a tang pam a vanglian mahmah maw. Satan cih leuleu pen Greek ta pan Satan ahi in ah, destroyer, a susiatpa. I Khristian nuntakna hong susiatpa, vantung gam tung ding kim lai hell khuk lam hong zuansak nuampa, zi le ta kalah tapidawte, pawlpi sungah siate le pawlpi mite hong nawngkaisak, hong sin, i kilawmtatna, i hoihna, i kizopna a hoih diamdiam kim lai pen hong destroy den, hong susia den kei pa cihna maw. Tua hi tak ciangah i Zolai gilo pa cih tak ciang gilo nu hi peuhmah lo. Gilo pa cih lian tak ciang bang kawk hiam cih leh dawi kungpu Satan maw, Lucifer kawk kingkeng lian e. Kawl ta bang ci ta guai, Kawl Lai Lai Siangtho sungah makawng dua mu ya mah le keno dua mu ba in, tua san takah i Kawl lai bangin ah pen cih takah hong pen ing e maw. Insignificant. Mataw i a lian a pen nak na sia lua. A Mangta bang zong bang ci dia, from the evil one cin mataw tua bang cia kilang lo khol lo ve maw. I Zolai lian a pen gilo pa cih lian pen lamdang lua hi ve. A hang mipi tampi takin phawk lo. Theologian tampi tak Zomite sungah zong kiphawk lo ci mai ning maw. In tua hi ing guai. He. Na zop ding om leng zong un la. Om pak luai manin ah. Gilo pa kici thei mah in ah, a hang tua Lai Siangtho in gilo pa cih lian tak ciangah ahi a, a kimu thei lo tua dawi kungpu maw, Satan a kawk lian. Tun Kawl lai bangah pen makawng dua mu ya mah le cin ah, tua san takah a hoih lo na panin a ci hong suak e mataw, bad translation, i Zolai in ah let khia kik le. In ei Zolai in gilo pa cih, gilo pa kiang pan a cih tak ciangah, a tua a neng a tawng a gen lo hangah, a Greek in zong tua Satan na na ci tuan lo ahih ciangah maw, a Manglai in zong Satan na na ci tuan lo. Ahih tak ciangah ei a in pen tua dan a na na kawk lian hi cih dan hi. Tua le Pasian. Pasian cih tawh kisai i Zolai i kammal ah a thuk mahmahna gen ni maw. Mangten bang ci ta guai, God ci pong mate. Korea ten bang ci, Hananim. Kawlten bang ci, Phaya Takhen mate. Latin khawng, French khawng, Tagalog khawng, Spanish khawng ten bang ci ta, Dios mate. Ahih kei leh Dios. Greek in bang ci ta, Theos mate. Theos hi bang dan. In tak ciangah, Hebrew in bang ci ta, Yahweh ci zong mah, Elohim mate, Yahweh. Ahih kei leh Elohim. Elohim. HWH. Hih teng ci pak ni. Pathian a ci om, mataw, Tagalog in zong Dios mah ci, Hindi banga Bhagwan mate, Khuda ci khong maw. Hih santakah Sente a banga pen Shin cin, Japan te banga Kami ci dan maw. In hih Korea ta pen Hana ci tak ciangah khat hi in, Nim ci tak ciangah Mister One. Tua ciangah ama i kammal i khiatna pen explain mate, explanation, hilhcianna kinei thei. Phaya takhen, phaya tampi, Pasian tampi om in, tuate lak panin a lian pen pa mate, tua ciang kawk thei maw. Dios, Dios mate, Dios hi in ah. Tua leh God cih bang pen bang hi mawk hiam mataw, a bang taktak hiam kitel khol lo ve maw. Tua leh i Zolai Pasian cihna pen a thuk mahmahna en le hang. Tang cincin nang na lungsim ah hong suak om hia le kei, ken kong gen man nang hun hong pia phot ni ngei, nang hun hong pia masa ni ngei, mataw, dena i kammalte la kik ni maw. Pa, pasal maw. Mel gen maw. Mel. Mel gen, i pa hihna gen, siang na ci te, siangthona gen, siang maw. A siang, pasal a siang, i pa a siang. Tua pen lai simsang naupangte le thungai mite tangpi tangta tel theih dingah pen Tua pen English pen leitung bup in i zat ahih mah bangin English tawh literal translation nei le hang maw. The. Hi lo, hi lo. The only one. Hih santakah the le a pen a kibang ahi ve. Tua hi tak ciang, Manglai sin tak ciang hih pen article the hi in maw. The bel, Zomite bel the kici kha hi in cin maw. Hih the pen i Zolai ah a tawh equal lian ahi, ute naute. Lamdang mahmah. A siangtho pa i cih tak cianga siangtho mawh lona hon khat om le kilawm ahi mah. A i cih tak cianga a tua ci pa cih dan hong kawk lian maw. Gen le nan a zai zaw dingin na online pan a ngente zong no teng na zong mah tua i tel zawkna dingin na. Lia huai, huaipi, Sia Paupi zum kha na mata office ah pai inla ka puankhai, ka puan nih le thum khawng om dih ven, ka puankhai khat va la sin aw ci ding ka hi ven maw kei bangin. Tua leh aman pen hong ci ding, aw Sia Thomas Pau nih le thum om mai le ken koi hong la ding hong ci kha ding maw, tua tak ciang ken aw a san pen hong la aw, a san maw, san hong la aw kici thei lo. Bring for me, bring for me red cloth, red one kici thei. Bring me the red one hi lian ahi. A san hong la in. Tua hi tak cianga a siangtho pa hi keu se hi. Zopa i pau ciang, Zolai i zat ciang hih a mai-ah, hih mataw pianzia genna adjective te i mai-ah ei i koih ngeingei le the hi lian ahi ve, the Holy One. Lamdang mah hih pen kiphawk khol lo, a hang zong kizang kawmkawm maw. Tua hi tak cianga i zat sasate sung pan a thak a i phawk theihna dinga, sang naupang tampi tak kimawl zeizai in a, tuate lak pan, bang ci dia, the small boy i cih tak cianga a neupa, neupa kici thei lo, neupa ci leng grammar man nawn lo. Mataw small boy cih pongmawk zong bang ci common lo e maw. Hi ziaizuai in a, a kician taka specifically a article the tawh i thuah lian tak ciang i Zolai ah a na na hi lian se. A neupa, a thasangnu, mataw zuthawl a kipia khinsa liapa cih dan khawng maw, a kipia khinsa zi a nei khin pa cih dan maw, a cih lian takte tua kiphawk khol lo a hanga na na om maw, ute naute. Don nop om dia hih tawh kisai? Bang cia? A siangtho Pa i cih tak ciang midang om lo, Pasian dang om thei lo. A siangtho Pa, the Holy One i cih nak le vantung leitung na khempeuh a piangsak Pa kawk ziau, tua hi ziau a Mang lai-ah maw. Te tak ciangah Pasian i cih tak ciang a siangtho Pa in tua pen bangci dia tawmkhat a cing zaw deuh dingin a tua dan dotna om thei lo ding hi ni ci leng bel tua thuah thei ahi ve maw. Ahi hangah a Mang lai limlim ah the Holy One i tak ciang bangmah dang kawk nawn lo. Amah designation pen a kimu thei lo vana maw tawh Mangpa, the Creator, the Supreme Being maw tawh vanglian pen Pa, Pasian khempeuh lak pana lian pen Pa cih kawk ziau ahih tak ciang tua mana the Holy One, Pasian maw tawh a siangtho Pa cih dan hi. Gender a nei tawh kibang. A Pasian bel huih hi na hanga, gender pen amah nu sanga neutral zong la hi khol lo in a, a gender a nei mah dan a, a tua dan a concept a tam zaw a huampi a om zaw cih dan ahi. Tua buk a siate khat in genna khat ah Pasian i cih ciang pen pasal cih dan hi tuan sese lo in a, ei hong bawl pa maw, numei zong hi tuan lo, Pasian zong hi tuan lo, neutral dan a a gen lo zong hi thei maw. Tua pen bang bai a i kam in pen tun ci tete hong bawl pa mah ci kha teitei na hi ve maw, tua i hong bawl pa mah ci kha teitei na hi ve. Tua tak ciang pa ci kei le a nusian God di song suak pi zel ai ciang. Yang hi Mangpau a le maw. Amau God hi, amau gender. Gender lo maw. Gender lo, God hi. Ina pa cih a phi Pasian lian pen a ei hong bawl pa a so maw, ai hang a pen amah pen pasal hi. Gender lo, pasal hi. Heavenly Father ci zel le. Heavenly Mother la hi thei tuan lo maw tawh. God ci. I kam in a bang ci dia, zana ka cih mah bang a lulu a maw tawh theih loh kal khat a maw. Theih loh kal khat a i kam a hong pusuak teitei veve hi thu pen. Hong suak teitei amah hi thei lo. Tua sia Doctor Dal Biang Nei na, missionary bawl pa. Pasal le nu, tua sat tawh kibang ngai lo le maw, tawm na hi numei le pasal te khen lo in a, lasatu ci, lasanu, lasapa ci tang a, lasatu le lasa pen. Tua na ni le, tua Pasian bel tua ci bang ni maw, a van bang tua sung hi le, a dictionary sung ah numei le pasal pen khen lo in a, tua common ding a pen lasatu, hong paitu, bang tu tua na ka hi ci lo ni. Amah dina hi sang a pa gen dan en kik leuleu le hang, en pha le hang. Amah Holy One maw tawh siangtho khat hong hi lel a, the Holy One i tak, i cih tak ciang a, honpi khat a siangtho te a om hang a pen, hih a tunga pa maw tawh a lian pen pa, universe a hong thawlpi a piangsak pa, bangmah lo pan a piangsak pa, kawk hi cih a tomin a tua hi. A dang om dia. Tua le, sia tawm a hi Lai Siangtho sung na hi lo maw. Gentehna, ei Zomite kilawhna maw. U le nau kilawhna hi, pi le pu, nu le pa hi, numei pasal kilawhna hi zong maw. Pa lam nu lam kilawhna cih khawng hi zong maw. Nidang na gen ngei, Zabengin Mang lai, Korea lai, Kawl lai sang a cin zawkna maw. Tua pen ka sang naupangte zong tua bang hiam cih leh, mihing thusinna maw. Anthropology mate mihing thusinna ka hilh lai in a kum 2005, kum 2006 lai khawng in a, Zangkong khuapi ah Lai Siangtho sang a ka hilhna gen ning in a, ei Zomite pen Pasian hong piansak zia, i leikiat zia maw, ei i leikiat zia limlim pen nupa pipu unau sanggam, maw tawh zawng lei man beh ut nop ta nei sam a cih dan a maw, khangno ten thei kei ni te tua, khanglui pa maw tawh nupa pipu unau sanggam zawng lei man beh ut nop ta nei sam maw, cih dan a sungta putu zi pasal sungte nungsang lamte, manawh lamte, beh le phung, ka ni ka gang, ka pi ka pu, ka nu ka pa, ka u ka nau, ka nuphal nu, ka nuphal pa, cih dan pen amah i Zo lai, i Zo pau a kicinna, lak nihna, en nihna, i santakah Pano cih pen i pate i sanggam pa a nuaisiah khempeuh maw, amah sangah a moizaw khempeuh i pano ahi ve. Tua pen Mangten uncle maw, tua my uncle ci. Tua tak ciang gang cih tak ciangah i pa sanggam nu khempeuh pen i a pasal pen maw, i pa sanggam numei nei ci ni maw. Tua a sanggam numei ten pasal a neih tak ciang ua tua pasal khempeuh pen i gang ahi ve. Tua pen Mangten uncle mah ci teitei. Kawlten zong angke, angke mah tua uli, uli. A Kawl, a Mangta zong in a anke, anke ci ahi ve maw, Kawlte bangin a i santakah. Uncle mah tua. Anke, anke maw. Uncle, my uncle mah tua. Hih lian bel ai le ken, i Zo lai bel na siasa hi. I Zo Korea, Korea ten le ei a dan a. Korea ta pen samchon hi lel in maw. In, a tua Mangta mah tua kivalak in, a hiang Korea ta pen, imo, a nu lam, a nu sanggam numeite pen imo ci uh in a, tua tak ciangah tua a nu sanggam nu pasal pen inn lak pa, pano hong suak ven maw, tua pen imo bu ci leuleu maw uh in tua khat om, in tua i tak ciang a diakdiak Manglai pen kicing mahmah hi ci i theih ding a Manglai pen maw. Norman a kici tu laitakah French gam mah tua piantit minamte in a AD 1000 lai pawl a ana gam ana la hi na in, invasion ana bawl hi na, invasion. Tua pen kum tampi uk uh ahih tak ciangah England gam pen a pau pen, 35% mahmah pen, za lakah 35 mahmah a kammalte uh pen, French pan vive. Tua pen Pasian geelna hi na, Pasian a lamdang takah vantung pana a siangtho takah a geelna hi na. Tunia leitung bup in a AD 1400 khawng pana leitung bup in a Manglai pen mah tua i zat dingah international lingua franca mah tua. A tua mahmah kot pen, French ahi ve, lingua franca kici pen common language ahi ve maw, lingua franca dingah gel ahih tak ciangah a diakdiak social, vocabulary gentehna buffet i cih khawng maw, board, nungak tangvalte bang na lawm ngaihpihte uh tawh meeting puan mah tua na kimuh nading uh pen bang ci ta, rendezvous ni na tua pen a pian a French awm mah a pen i sim tak ciangah pen rendezvous in a French a sim dan a rendezvous mah tua rendezvous ci uh ahi ve maw, meeting point cih bang dan tam cih taka tam, gentehna bawngsa bang pen cow meat a cih dih ven maw, bang hanga beef ci lai zang a French a zuih mana. Cih bang dan. Tua tak ciangah English vocabulary pen 35% tham pen French ci mawk ahi. Manglai le siam lo pen French siam. French dictionary ka et tak ciang kei bang tampi tak thei mai, Pasian hehpihna tawh maw. Tun RSVP bang pen RSVP bang a cihna hi tai thei na guai. Standard version. Response vau bai a khan maw tawh. Reply if you please. Dik na sak le lai hong leh in a cihna maw, RSVP ci khawng e. Tam cih taka tam tua. Bang ei a, Catholic sang lam khawng biakna sung khawng a, abbot i ci maw, ciang thai saya daw i cite khawng maw. Tuate khawng maw abbot, abbess i cih khawngte. Tampi om in a. Tua hi tak ciang ka cih nopna, tua zahta mi pau mi ham teng. Tak ciang lawzia kici khempeuh la Greek a la mah tawh, natna satna tua nipi ni a ka gen maw, khat a ka gen. Gentehna embryo, fetus bang pen French word hi pai, fetus maw. Nau, cih khawng. Natna lam bang pen Latin bek, bek tam a cia tam mah tawh. Takte scientific word ahi le la, Greek bekbek, pathology, na tu sin nama pathology, theology, psephology, tua me kipiak dan sinna ci khong maw. Tak cianga the study of flags, landial khaite sinna vexillology ci khong maw. A logic ci khempeuh pen. Tua le Sia Thomas, Mikangte le tua na French te a Latin te a khong le zong a lak uh tam mahmah in tua pen Mikang ai suaksak lel ci dih mai ve maw. Suaksak lel tua pen, Gola, bai a, Golanicism maw. Tua muitho, Kawlte muitho a cih maw, pan ta amau pau suaksak, amau lai suaksak. Tua hi tak ciah i Zolai peuhmah pen tua bangah kihih het lo pen kicin cih taka kicin gen nan lam pai, pai cih bekbek pen adverb tawh gawm le hang pen pai khiankhian, pai ualual, pai dudu, pai zuzu, pai zaza, pai kuihkuih, pai zaza, pai nuangnuang, pai vatvat, pai lanlan, pai setset, pai kuaikuai, pai kuihkuih, pai kongkong, hong om lai phial le ve maw, bei thei lo hi mai, bei thei lo. Tua pen Manglai Mangpau na siam mahmah uh le hong gen sin vua. Kawllai Kawlpau na siam mahmah uh le bang kicing. Pai zaza Kawl, Mangpau a bang kicing Kawlpau a. Pai dudu. Mataw, translation hong nei ziahziah. Tua tak cianga bangzah ta pau namdang i siam, i pau thei a, a lai i siam phial zong pen i Zolai, i pianpih i Zolai zah pen kisiam zo lo hi. I Zolai pen cin, cih taka kicin na tua san taka. Tua pen pai bek i pan lai ve. Tun pau cin hi maw. Pau bapbap, pau vava, pau khiankhian, pau thialthial, pau supsup, pau khuankhuan, pau lala, pau lala, pau vava, mataw. Pau bolhbolh. Mangten bang ci ding, Kawlten bang ci ding, Koreaten bang ci ding, Malayu a bang ci ding, kithei zo nawn lo maw. Tua nang ang zo Malaysia. Tua le khat a tun gentehna i Zo pau ah cing lo cia i ngaihsut maw. Phone cihte pawl, TV cihte pawl, tuate pawl pen en pawlkhat ten a phone bangbang melmuh loh tongsan cina. TV pen melmuh tongsan cina. Tua dan mah hoihsa zaw mai kei leh leitung bup i zat hi leh ciang, phone mah ci lo ding maw, TV ci lo ding maw, ci hoi zong maw. Ei pau in a om hia leh tate, tua dena Mikang tena Latin te a French te a zuih dan ei zong phone le TV mah ci lo ding maw, koi dan a ngaihsut. Amah hih pen dotna hoih mahmah hi. Thu nih om sa in kei muhna maw, hih tawh kisai hong dawng. Terry te dap cia prefix in a gamlapi mah tawh vision mun a gamlapi pan a na omte muh theihna tua pen numei naupang i pi i pute takkual a om pite pute ten TV na ci uh bang hiam hong cih tak ciangah muh loh tongsan hi i cih theih ding thupi mah tawh. Leitung i zat pen fax cih khawng maw, computer cih khawng mah teh, set khuak nei, pawlkhat ten set thuak nei ci ven cin maw. Tua dan a, kei bangin tua dan lamsang uang mahmah i Korea i om khop lai a maw, radio bang pen ken muh loh tongsan ci. A mel kimu lo a, radio pan a aw kiza thei tak ciang maw. Telephone bang pen ken muh loh tongkup ci. Mel kimu lo a hang a, aman zong la hong gen thei, ken zong la gen thei, gen thei tak ciang thu kikum thei maw. Mel kimu lo, thu kikum thei. Tua tak ciang a, tuate bang pen bel video call khawng tua bang hong hi ta le pen bel mel muh tongkup hong suak ta dei le maw. Cih dan. FaceTime te maw mel muh tongkup. CD pen compact disc hi ven maw. Ciamteh theihna dalpau ken ci kei ve. Ei Zopau pen CD mah hi lo maw. Ciamteh theihna dalpau. Amah hihte pen dalpau kici ahi ve. Tak ciangah VCD bang pen versatile compact disc ven maw. Va et theihte ciamteh theihna dalpau hi pah lian maw. Tak ciang VCD tak ciangah deih theihte va et theihna dalpau hi leuleu ve maw. Tak ciangah ATM bang pen automated teller machine hi ven maw. Ama thun hong pia mai. Bank manager te tawh kikum peuhmah lo. Tua khelna nungak mel hoih ka uniform hoih no no a sise dan maw. A phelek lek a zap tel mahmah te tawh. Thu kikum dihdih lo, suai kai, sai hihsak peuhmah lo, ama thu nong pia mai. Hi maw, kai a na siat dan maw. Tua tak cianga, Zolai a kicin zia hi. MRT pen a sa a bang ai ta nungakte gen sin ua le. New York hong a kizang MRT. M tak cianga mass mipi maw. R tak cianga rapid manlang takin. T tak cia bai ta transit. Mipi manlang. Ken pen MMT ci kai ve Zolai a. Mass mipi, rapid manlang, transit tun kawikawi. Mipi manlang tun kawikawi. Na sia lua i Zolai a kicin zia maw. Bang deuh takin a hang ki-awi lo deuh i tak cia bang sak lo deuh i ve. Hi bang a kibang mai lele ei ciam mah ama thu nong pia mai. Tua bel a sau i dan zong, tua dan zong pai bang ci ni. Ai, a tua mai lo na pen amau a dan zui lele hoih na sa. Hi lo a tua mai ka ti tak te, nupi papi tak kuala pite pute te nong dong zenzen le mate. Tua dan a i dawn thei ding ka cihna lam. Te na hi lai bang CD, VCD, DVD, TV, phone ci dan na. Zui le hol hoih sa ni ai ke a sau pipi a. Melmu lo tongsan, melmu tongsan a ci dan dan na hoih sa. Hi lo a tua a ci mai ve, a tua i cih pen a tua mai hi dan a dong khol lai tak hi dan a ci ve. Hi dan. Hi bang pen guaino bang hi na ci uh a sau in i thei a, USB i cih cih. Universal Series Bus ven maw. Uh na peuh a sunkhiat theih kawikawi bumbua. Bumbua ti tak ciang bang teng na tampi tak a cih nai bumbua maw. Tua tak ciang ken a USB mah ken ka zuihna hang bang dang om lo ina. Uh na peuh a i suahkhiat theih bumbua. I bus tung tuanna tua office mah tua nak mun khen tua cih dan le maw. Tua tak ciang i phawk loh man hi na hite nangawn a vekpi a i Zolai na na om kingkeng hi cih tua hi zaw ei. Ci teng maw? Zolai a ken hong gen kik ding maw? TV pen i Zolai a MT maw, melmuh tongsan. I pen ciamteh theihna dalpau hi, disc sunga na kiciamteh hi ve mah tawh. Si lo bang a dang om thei lo maw, kiciamteh. Ciamteh theihna dalpau, disc kici pen dalpau kici. Ka neu lai 1910 sai kei thu thei tawh maw, 10 sai. Tua hun lai-a dalpau kici ahi ve. Tua kawlten datpia maw, datpia kici dalpau maw. Amah tua a CD pen a pei vial hin maw, tua pen dal hi takpi ahi dal maw. Tua dal pana hong pau thei tak cianga ciamteh theihna dalpau, va et theihte ciamteh theihna dalpau, deih theihte va et theihna dalpau, ama thun hong pia mai. Mipi manlang tun kawikawi mate hi pen. Mipi manlang tun kawikawi. Cih dan USB, utna peuh a suahkhiat theih bumbua teng mah tawh. Lim zong om thek, lai zong om thek, tak cia video om, man om mate. Man bang dalngo tui luan a kici hi, i Zopau ah maw. Man i cihcih pen dalngo tui luan mah kici hi. Tua pen Mangten photo ci zia vin i Zolai Mangta sa kicin zawkna hi pai ve. Kawlten photo ci na, Korean ten sa zin cin maw. Tua tak ciang ei a pen i synonym ahi ve. Khiatna kibang veve kammal nih le thum nei cihna hi pai ve. Tua pen nang phawk kha lo hi mawk a lauhuai dan maw. Tua le Sia Thomas tun nang Kawlpau, Mangpau kawm vet lo. Amau i a pau kammalte uh zang vet lo ina i Zopau, i Zolai lian tawh gelh ding, Zopau lian tawh pau ding ci leh na gen nop khempeuh kicing hi a ci kengkeng na ve maw? Hi thei lel. A hang zong sang lo hi tak cianga, tua hi tak cia lawmten bang ci hiam cih leh Zopau diktak pau leng Zomiten tel lo. Bang hang hiam cih leh i kim le pam in a hong neh thawm maw, influence. Kawlpau ah luanmu ci pah maw, Mangpau ah influence ci pen Zopau ah neh thawh hi pah lian, hong neh thawh lua. Environmental influence mah tawh ngah lua i tak ciang a. Kim le pam neh thawhna maw. Tu den a, French te a tampi ka cih environment bang pen French word hi pai, English a suak maw. Sia tawh le, ken ka lo tak hi. Vowel maw, hi Zolai ah A pen e. A pen le, tua pen, i Zolai i gelh ciang a kina le a kigamlate sawm na maw. I space e. A siam, a pil, cihte pawl. Tunu a sia khat i Indian na a mai zat a nung le. Hi A limlim, A sawm e maw, A a pen, A limlim pen. Amah vowel khat ahih ciangin ah, ken a dangte tawh, peuhmah tawh, ka kigamla space bar ta ka khan den ci e. Ina. Tua pen amah dotna hoih mahmah, good question ahi ve mate. A pil a siam. A taktak a, siam, siam zaw siam pen mate. Pil, pil zaw pil pen, hau, hau zaw hau pen. Hi, ahi a, a siam a pil i tak ciang a, a siam, the expert mah tawh, a hau, the rich mah tawh. A hau, a hau ta, ta, bang ci leng, the rich people hi pai ve tawh mang ta, the hong hi lian maw, dena hong hi kik ahi ve. Tua dena a le the pen a kibang sitset ahi ve. Cih ta. Tua tak ciang a kihal ngiat ding, kineh thei lo ding. I Lai Siangthote a le tua. I Lai Siangthote ang tua bang mah e. Tua le, a pen bel article the ahi ve. The mun ahi ciang. The mun ahi ciang. Space khat hong den ding. Tua le ki, e le ke ai ki pen. Tua pen. Ngawm di mong ai ke le khen. Tua pen kammal khat nungin zong en khin hang ina. Mi nih pan a tungsiah mah tawh, subject nih pan a tungsiah i gamtatna ahi ve. Ki pen maw. Kitawng, Mangten fight mah tawh, quarrel, kitawng, kiho thawh. Kilai, fight mah tawh, wrestle ti dan maw. Tua tak ciang a, tua pen word khat ahi ve, verb word khat ahi ve, tua tak kikhen ngei lo ding. Kikhen peuhmah lo ding. Kitawng, kilai, kisil mah tawh take shower hi. A yang tua santak ah pen, tua pen exception ne lai ve. Tua pen i sanggam Luseite, Mizoten, te le ei Zomite bekin nei ve, amau tua in ci maw, amau va, inbual ci pah maw, tua kisil pen maw. Kikhawm bang pen inkhawm ci pah lian amau zong. Tua pen verb prefix ahi ve i Zolai maw. Verb namte i prefix ahi ve. Tua le in, e le gentehna tua ciangin, pan in. Ka vei mahmah. Man in. Lai Siangtho lian bek a perfect ahi ve. I Zolaite na hong na zong ki-en dik zo lo. Tak ciang a i lawmte lai a sate a zong en le hang pen ka lai a kihal ding pipi kigawm kha, a kigawm ding pipi kihal kha. Piancil lian a neu khat en leng pelh cih tak a kitel. A kipat cil in Pasian in. Hih pen in khatna, hih pen in in a. Vantung le leitung mah tawh vantung, vantung le leitung a piangsak hi. Grammar mah tawh lai paizia, kammal zat zia lai paizia. A thuk mahmah nam thum hong kimu hi, hih lai-ah a hong om maw, hih pen a thumna. Hih teng pen phrase khat hi in a, amah pen bangci dia, a kipat cilin, in the beginning in, hi, no. Hih lai-ah tua the hong om lian ahi ve, kipan cilin cih bang om thei lo. Mangta no le beginning cih bang om thei lo. In the beginning, a kipat cil. Hih in bang kawk hiam cih leh, preposition mun lak maw, Kawlpau a ni a piah pawh a cih hong lak lian ahi. Tua tak ciangah preposition ahi a, adverb ahi ngeingei leh space om ngei lo ding. Tua ahih ciangin lau loin damtakin, mataw, huaikaitakin, cih dan lamsang adverb, English grammar adverb le preposition ahi ngeingei le space om ngei lo ding. Tua tak ciang Pasian in a cih lian tak ciang bang lak hiam cih leh hih lai-ah verb a piangsak, verb om ding pen tatna maw, hih verb hong pai ding pen hih in na pang khol ai ve. Verb i stem ai ve, a kung ai ve, a kung maw. Tua tak ciang a kipat cilin Pasian vantung le leitung a piangsak ci leng pen grammar om thei nawn lo, man nawn lo. Pasian in i cih lian tak ciangah, aw, verb khat hong pai lian ding ci hong kilang lian ai ve. Tua tak ciangah, hih san tak a om leuleu hih tawh hong kibang lo. Zolai-ah a, ken ka dictionary bawlna nga khawng phasak kai ve maw, ei bikbik pana kipan suk pen nga khawng om ai ve. Tua in ah hih pen article the, English ah the hi in ah, hih pen leuleu bang hiam cih leh verbal stem hong hi leuleu. Verb i a kung maw. Verb i a kung. Tua tak ciang, tua leh hihte la lo in ah, hong sin ning ei. Hihte la lo in ah, Zolai grammar hong man nawn peuhmah lo. A kipat cil Pasian vantung le leitung piangsak hi, piang nawn peuhmah lo. Tua tak ciang ka tel lo khat tua i ZIV bangin pen hih ci mawk e maw, a kipat cilin Pasian in vantung le leitung piangsak hi ci ziau in maw, ahi zang lo ve maw, ei zang lo ve. Ei pen kei ngaihsutna ah, tatmung a ci kai ve, tatmung maw, verbal stem. Verb i a mungpi maw, a stem amah, bangci dia a khengakna, bangci a foundation. Lamdang mahmah i Zolai khawng maw, i phawk khak loh sangah zong i sin khol lo. Lai Siangtho khawng ka simsim tak ciang le Manglai zong ka sin tohtoh tak ciang damdam a hihte ka khuak sungah hong kilo khia hi ve. Siang sia, tun ma vantung bang le van ci leng maw. He. Tua kia tena ma cin bang le CIN, cin bang le CIIN i cih dan na bang a. I tua dan a i kaih pian te pua pen tun vantung bang pen VAAN bang le. VAAN hi le bel van ai ve. Van, oh, ai ve. Upa pa, ka denan. Tua pen hih dan om ei, thu nih om maw. Tua dan in hih kei ni ci leng kibuai mahmah in maw. Kibuai mahmah i tak ciang a, ama i a context mah tua a nung ama maw. A nung ama en le hang. Tua leng kitel le le. Tun hih vantung a cih ciang a en i kam ei pau khat i sai zat zat sai hi na tawh i khuak sungah om tai ciang a ci mai nin. A thei ngei lo khat in sim le vantung a ci zong om thei dia. Ci lamna khat a Zopau a sin khat in maw. Tua pen Zopau a siam nai lo i tak ciang a. Tua i ciang a i sim khat pen zong tun ngiat a bang CIN cin ci bang. Tua ngiat a bang tang pawlkhat in tang bang le TAAN ci tang mate. Tua pen a tampi a i zat ai ve, a tam zaw ni, i vekpi a i zat ai ve. Tua ciang a TAN ci tang kong le mei tang kong TAN ci tang. Tua mah hi kul le amah. A aw kibat ngeingei le i zatsa khat pen len kip den ding. Mataw, mei tang i cihna san tang ka zong tua lia le tang i zatna mah banga len kip den ding. Tang zeza, tang tui, mataw. Kawi lo tang, mahmah tang ci khawng maw. Tua dan. A khiatna tawh i theih mana in. A man taka lo thei na. Tua in pen bang kawk leuleu hiam cih leh, Kawl ta bang tua zahpi om khol lo, Mang ta bang tua zahpi om lo, Korea ta bang tua zahpi om lo. Tua tak ei a pen, tua dan a tua pek zong pen, word tampi a piang thei maw. A tua hi sung bekbek a maw. Hi sung bekbek a. Hih sung bekbek a nung ama tungtawn a kammal tampi i hauh dan maw, kammal i hauh mahmah na a tua hong lang lian ahi ve. Lia le tang, mei tang, tang zeza kawi lo, mataw, tang tui, tua ganhing maw, than kikpi tawh kibang tang tui, mataw tang, ka lo uh ah tangluang tam mahmah hi, ci khawng maw. Tak ciangah, antan thungetna ne hi, antang hi, an ne lo hi, antang hi, thu ngen hi, mataw. Tak ciangah, kei tang dingin a nang, bangci dia, na nasepsak ho, kei hong pai man kei ngei, kei tang dingin a mataw. Topa Jesu in singlamteh tungah mawh neite tang dingin a hong sihsak hi. Tua pen thutang mahmah hi. Mataw, thukawi hi lo hi, thuman thutak hi. tangthu tuanthu cih khawng e maw. A kim a pam in thu sai lele tua zahpi lo. A hiang tang 4 le tang 5 i zat nungsang mei tang santak zong kei bang tua dan a a zang paisuak a ki-uniform sak kai ve. Hih te bel kei ngaihsutna bel Kawl lai, Mang lai zong, Korea lai zong, laimal khat in bel a nung a mai le a laikual i a gen nopna khiatna tam ta maw. A tua bel ei theih ka cih ciang tua bel ei Zo lai bek hi lo in a, Kawl lai, Mang lai zong tua dan mah, a nung a mai mah in a, hih laimal le a gen nopna bang hi diam cih bang na gen veve maw. Hih bel le bel guai lo in. Tun, tua Sia Pau Pia khat ka. Na phiat ma nua Sia Thomas tua khat. Nang zong LEH a zang pawl hi cin. Tu nai ah H om nawn mahmah lo hi cin, nang LEH na zatna a hang khat nong gen thei diam? Tu tak ciang pen bel a tamzaw in a, if mun ah leh zang in a, N mun ah LE bek suak in a. Tu na mun ah N mun ah nang LEH zang leh cin kilawm maw? Tua dan pawl nang i na zatna a hang ua, na pom dan na satna khat nong gen thei leh tom cing in a. Tua pen a thu lamdangpi, a tuam pianpi om khol kei in a, bang te tang san lim pan a i zatsa khat hi in. Tua tak ciang a, le cih pen bang cia kammal thak dan khat hong suak ai tak ciang a, tua kammal thak pen i zatna le i zat lohna in bang tua zah taka kilamdan luatna zong om sa lo lel kai ciang maw. Tua Khup Topa i zat mah, tua Sia Kam Khup Thangte hong zat toh mah, tua dan kei bang i zat masaksa dan khat mah nuamsa zaw le, tua zah takpi a a kilamdan nading zong mut tuan lo lel kai tak ciang tua hang a ken a zang suak hi. Tua le Sia Kam Khup Thang bangin nu le pa bang a pen bel H zang lo ci leng maw. Tua ciang mal khat a gawm ai ciang tuate pen exceptional mah te tua pen zong a kigensa maw. Tun le zua, mane cin le tuai mah tawh, nopna dahna cih dahna tua dahna i zat khop lianliante mah tawh, a kithuah tawntung lamsangte bel H zang ngei lo, kei zong zang ngei lo in, kuih phei cin hyphen maw, hyphen thuah maw, tua san taka. Tua pen Sia Kam Khup Thang in zong na zang, i Khup Topa in tua dan a zang hi kha in cin maw, tua bel kei zong tua bel zang. Tua le Sia Thomas tun ei mi sungah tu laitak a popular mahmah, a minthang mahmah khat ci ni mah tawh. Sia tun nget nang Sia Thomas, Sia Pau Mang mah tawh. Ina, SIA a zang lo mei, SYA a zang lo mei, SAYA a zang lo mei, thum mang pha mawk i ci maw. Nang i na san dan le nang koi zaw na zang a? Ai tua pen zang kawikawi lo le. Zang kawikawi nawn lo, ken tuma kum 2 khawng a kipan ka theihna khat om in a, hih pen bang pan a hong pai hiam cih leh, sia cih kammal pen mah tawh Kawlte a saya hi in, tua pen Sanskrit pan a maw, Sanskrit tangtawng, Hebrew te, Greek te, Latin te sanga a luizaw, Sanskrit, Old Hindi mah tawh, tua pan a i Kawl lai hong tuak suk in, hih Sanskrit in saya a na cih hi in maw, saya. A khiatna pen Manglai in gelh ni te leh shadow. I lim maw, i lim, lim, a yeih, Kawl lai bang hi leh a yeih. A Sanskrit pen transliteration, Romanization ahih tak cianga, saya hih dana gelh ahih tak cianga, tua hi ciang kei zong, aw, Kawl tai dih hi lopi hi, a Sanskrit amah original dana gelh ding ahi lel ve leh, cia tua kei bang tu lamlam te a zang zong hi. Lamdang mahmah hi pen maw, hih Sanskrit pen Gedenan pentagon i cih bang pen penta cih tak ciang nga in a, gon cih tak ciang sai mah tawh kiu nga nei, pian sathagan mah tawh. Hih tenten pian sathagan ci. Tak ciang autobiography bang pen, autopati ci bang dan maw. Tak ciang tarigan i bang trigon mah tawh. Tong dan, Kawlte Lai Siangtho, Tripitaka bang pen Pathih khat tong pong ci khong maw. Lamdang mahmah tua tangtawng kamte, Latinte, Greekte pen ahi pan na na hi maw. Tua na hi SAYA zang maw. He, saya, saya, maw tua saya. Hihte i Hindi ci mai nin maw, Hindi, Kalapau, Kalalai pen Sanskrit hong piankhiatna hi na. Tua ten pen, tua saya kici pen, ABC tawh ngelh tak ciang hi zang, ai, hi a zang huai, hi hong zang huai ciang maw. Tua hi tak ciang Lamka lam, India lam i Zomite bangin ah, no Burma lam a Zomite mahmah in ah, Kawlpau uangsak uh teh hong cih ngeingei le hihte pawl bang pen, ei mawkmawk, no gam piang hi, ko original dan a zui zaw, ci ziau thei ding maw. Dumping, gentehna na, Zolai a ni na. Sia Thomas Pau Mang ci le, SAYA zat kul, zat kul ci le, tua le. Zolai suak hi a mawk pen, tua hi pen. Bang cia khat vei la. Saya pen, Zolai suak, suaksak ni dan suak ni ve maw. Hi le lai ve, tua pen, amai a phungpi, a piancilna original in zong la hi dan a hong gelh ta sawngsawng nai ciang maw. Tua le Zolai a, Saya pen, saya mah suak lo na. Hi le lai ve. Sia, sia, sia pa, sia. Tuate thu khat om leuleu. Hihte pawl pen, false friend kici na, dena ci mah bang a maw. French ta pen English ten zat cih taka zat. Tua tak ciang Korea te in ah Sen ta zat cih taka zat maw, a zuih maw. Cih bang dan hi na. Tua tak ciang ei zong tua dan mah a theih loh kal khat a honpi khat mah, bang ci dia i pu i pa khang pana om lote pen zat ding mah hi lel hi. Tua zah ta lungsim tawng ah, van gika neih ding hi lo ten dulbin bang maw, Hindi mai ve, Vaipau mai ve dulbin tua, binocular maw. Tak ciang paltan i ci khong, meimiu paltan gualgen vangthang siam bang sin ding kei va tum vang hi a cih bang mah tua. Paltan ci ciang paltan. Army ai ve. Guwahati bang a pai leng pen Paltan Bazar, tua pen Army Bazar, Army Market. Tatmadaw zi a ci suak dei Kawlte bang hi lem maw. Galkap, Galkap Bazar ci sa Paltan Bazar maw hi. Paltan Bazar. Kuli i cih khawng bang e maw, kuli. Van pua mi i zat carrier maw, tua porter. Kachin gam khawng, Shan gam khawng a porter suai, porter suai a cihcih maw. Tua pen ei Zomite in kuli, kuli cih pen tua zong Hindi mah maw, Vaipau cih khawng e. Tegel le, tegel. Tegel pen zong hi mah hang hi. Kei bangin tua i hal se sang, zop lel dingin hoih lo hiam cih khat om sai. Tegel maw. Kei bang Kawlte dan hi a ci te saya khawng maw, ni dan a. Tegel la etlawm lo khat a om em maw. Etlawm lo khat a om in a tegel. Amau tegel. Ai kei le tenih mah tawh, amau tenih. Amau tenih hong suak kei ciang, amau tenih bang hi leh. Tua tak ciang amau tegel, amau tegel. I kizop, i zop tak ciang a hong lem nawn lo khat a om in maw. Tua tak ciang hi san tak bang bel hal le a hong lem zaw ci khat a hong om leuleu hi maw. Amau tenih, amau tegel. Ia, te tawh kisai pen gentehna, gentehna Zomite maw. Zomite pen aw thum in a mal khat a gelh ci aw. Word kha. A ia gentehna na, Kawlte a i zatpih mah tawh Tapidawte, Christian te cih dan khawng ahi lo. Tua dante khawng hi leh pen, pawlkhat ten kawm lo in a khen le hoih zaw hi cih khawng lo mah. Ai phen khan cih khawng maw, ai phen bu. Tua dan khawng en lang koi koi ban a ngaihsun a. Hih san tak a pen hih ta kei leng zong singular noun pan a pen plural noun a suaksak maw tawh, a tawm genna, khat genna pan a tam genna a pai pheisak hi lel hi tak ciang, pawlkhatte bang na a tam zaw phial bang guai tawh pen kak mawk in a khen mawk kei bang bel zang, let, sang thei keng. Zomite mah word khat hi lel lai ciang maw. Plural form le singular form hi lel in a word khat mah kammal khat hi lel lai tak ciang a. i khen tak ciang zong laimai hong ne lai in hong dongkhol lai tak ciang a cih dan hi. Khen loh lamah kei thakhauh zaw hi ngei ka lungsim. Zoliate in hong dong ziahziah dih vo. Sia i maw. Nang bangin gentehna hih sang khat ah chemistry class, chemistry bel ei pah thei khin a. Chemistry in a class khat ah nang hilh nuam ci leng maw. Tua pen nang ei pau bekbek a na hilh zo dia. Hih bang hih, gentehna hih i periodic table te ah khong a. Tua hih elements te khong. I oxygen ahi zong, i hydrogen ahi zong, helium ahi zong, boron ahi zong, tua te. Ei pau. Tua pen a mang lai a tun Pasian in a hih planet Earth na tawh hih leitung a nuntakna om theihna ding a element bang a basically a poimawh a bangzah omsak ahi ta. Tua hoih mahmah ei gen pah ni leh. Life pah ding maw? Life a maintain a sustain theihna ding a hih i leitung ah tua pen nam guk hi ven maw? Carbon. CH NOPS maw tawh. Carbon, hydrogen, nitrogen, oxygen, phosphorus, sulfur hi ven maw? Tua pen Sente, Korea te bang in amau pau a nei mai ton. The nine planet bang pen Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, Pluto. Amau pau a om mawk Sen pau, huai lamdang mahmah. Tua tak ciang hih Coca-Cola te, Pepsi Cola te bang pen tua bai a, ingredient ci om hi ven maw, a sunga om teng maw, ingredient. Tua ten zong a tamzaw amau lai a om thei mawk Sente bang. I Zolai a bel hamsa zekin teh tua pen maw. Ahi hang a niam a nai thei pen a maw tawh. Hih pen bang hia, carbon i cih bang hia, hydrogen i cih bang hia, nitrogen i cih bang hia, oxygen i cih bang hia maw tawh. Phosphorus i cih bang hia, sulfur i cih bang hia cih bang cih a English definition te en kawm a pilna a sang nai lo a diakdiak tua kammal khauh pai maw, technical terms a thei taktak nai lo, a thuk lut nai lo, laisin tungta dingin bel i hanciam theih ding bel thupi in teh. Tua gentehna newspaper, maw tawh newspaper, thu kizaksakna lai, ci khawng, magazine, journal, thu kaihkhop bu, ci bang dan pian maw. Tua dan ciangciang bel ahih leh Zopau ah bel a om lel maw, kingah lel e, ci dan. Chair i cih bang Kawlten kala thai ci ven maw. Kala cih tak ciang a vai hi na, thai cih tak ciang tu maw tawh, vai tut phah cih bang dan maw, kala thai bang. Vai tut phah ci ding. Tua tak ten hih nai bang pen Kawlta pan ven maw, nai maw tawh. Nai pan a nai a ci ve. Tua tak ciang tua zahta laih kul lo i pau i etymology, kammal thusinna. Etymology. Nidang tak ciang a i dictionary Zolai, Manglai, Zolai pan a dictionary a cing mahmah a encyclopedic edition huai bawl zawh tak ciang a hih kammal hong pianna a hang bang hiam cih tua i kaihkhop tak ciang a tua tak ciang hong kilang ding ahi ve, gentehna in. I Zogam ah mim cih khat na na om kiukiau ahi ve. Mangpau ah dura kici maw. Ahih kei leh dura. I Zogam ah mim cih khat khaici, hih cia cia a pha ciptep maw. Hih cia cia pha ciptep in a lim mahmah ci nei. Tua mim om in a, tua tak ciang i pauna khat bang om in a leh mim tang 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 i ci ve maw. Tua hih pan a pen hong luai suksuk, hong luai bang a nihna Kawl mim ci hong om leuleu maw. Kawl mim. Mangten sorghum ci maw. Kawl mim. Hih pen kammal nih a kikhawm bai a, a kikhawm ai. Kawlte tung pan a i ngah masak mim namte pen Kawl mim ci pah lian. Tua pen hih etymology ahi ve. The study of word story. Kammalte i hong pianzia thusinna a nasia mahmah, a thupi mahmah hi maw hih pen. Maw, etymology. Tak ciang thumna bangah bang kimu thei hiam cih leh vaimim. Corn or British English in leh pen maize mate, maize. Ina vai India te tung pana i ngah masak mimnamte pen vai mimna na kici lian. Tua hi tak ciang hih pen a taktak prefix hong suak ei ve maw. Prefix cih dan. Tua hi tak cianga dena ka cih mah banga nai i cih bang pen, oh, Burmese nai hi kici pana hong derive, mata hong tuaksuk hi ei cia, etymological explanation, definition kinei thei ding ci maw. Nidang tak cia tua pen ken ka lunggulh mahmah hi. Tun zong honpi khat kammal 20,000 maw, 20,000 words i Zolai maw, i Zokam ka kaikhop sam ina. In hih dan na na hi ei, mim ci pen dura maw. Ta Hindi a vaipau mah na na hi na dura, tak cia Kawlmim tak cia sorghum, tak cia vaimim tak cia corn, ai ka maize dan maw. Tua pen i kammalte hih bang dan na na hi ei. Tua tak cia i kammal in pen thu tangthu na na gen maw. Dena Pasian i tak cia the Holy One mah tawh a siangtho pen pa mah tawh a siangtho pa i cih mah banga Kawlmim, Kawlte lak pana i ngah mim na mai le maw cih khat. Tua a neng a tawng a bang khat lo hang a. Tua le Sia Thomas, nidang a Korea i om lai na gen ngei khat mah tawh. Zolai a siam khat in a Korea lai pen bang nai 2 sungin a hih a hampi tan kithei ziau na cih pen hih sungah khangtakte bangin lunglut mahmah kilak in na tawh pen koi dan a kan mawk, koi dan a sin mawk na tawh. Korea minam khat i lai pen nang Zolai na siam man a nai 2 sungah a hampi tan thei ziau cih mawk pen tua khat. Amau zong bel thei nuam mahmah kha kha in cin a tua dan a lampi dan khat tam in a gen thei. I Zomi hihna pen angtan huai mahmah, bang hang hiam cih leh i lai paizia maw, grammar pen i Korea ta khawng tawh kivalak mahmah e. Tua tak ciang i Zolai a gen en nan, laigual sentence khat, a simple mahmah, tom mahmah lel khat pen ngaihsun ding in a, tua pen tua bang dan lian mah in a, a Korea te i kammal dan mah zom bulh diandian lecin pen man lel cih dan ei ve. Gen en nan, ken nang hong it ing. Hih pen a tuam pian mahmah ci ni. Ken nanun mate nang 당신을 hong it ing, 사랑합니다. Tua dan ang man diandian e. Nanun mate nanun, nanun, amau nang lawmta kammal zatna 너를 mate 너를. Hih lai-ah 사랑합니다. 합니다. Mangta pen bang ai ta English ah I love you. Ken nang hong it ing. Hih santakah hong ci khawng, ong ci khawng Zomite bekin i nei hi ta leuleu, hei nguai lamdang mahmah. Kawlpa a om lo, Korea pa a om, Mangpa a om lo. Hong pai in, come here, hi le lai maw. Lava, mato, 오세요. Korea te pai, 오세요, hong pai in. Hong pen Zomite bekin kinei, hong khawng, ong khawng maw lamdang mahmah. Takcia it le ngai pen maw, Mangpau a baita I love you, I love you tua pen Zopau a nam nih a kikhen thei. Hong it ing, hong ngai ing. Mangpau a I love you na cih ziau pen Zopau a nam nih a kikhen thei. Khiatna nih nei nak lamdang in pen. I love you Jesus, I love you Jesus. Hong it ing Jesu, hong it ing Jesu. Ahi hang a nungak tangvalte pen it taktak sa ngai mate tua pen. Bang ci dia emotional maw, a khauh pai nai lo, sihpih ngam nai lo. Ahi a hong it ing i cih lian pen a kisihpih ngamte hi ve. A kipancilte pen ngai hi phot maw. Tua ngaihna pan a damdam a kikhawlkhawl, kicisa nehna hong piang toto, hong piang toto in. Zing a nitak a kithuah in coffee shop khawng ah, restaurant khawng ah, mawtaw khawng hawl khawm in mataw. Tua pan a ngaihna pan a, a level hong kah in a it a hong tuak e, mangta pen love hi den kei maw. Tua tak ciang, I like you cih bang lah om sam lo ai ciang maw. Tua bel pakta ai, Facebook sungah like piakte bai tak maw, pakta. Sei maw. Tua tak ciang ken khangnote hi deih bang ciang, et ding dan a maw. Love kici pen maw, tua hi zen e. I Zopau bang it le ngai a kikhia thei mawk zen. Nial na ding om na huai, na lung a khim kei na hi na sa kei huai pen. I Zolai a kicinna tua hi maw, Manglai sang a hi bang lian a, a kicing zaw hi ve. Tuni sungah sia tawm na sa. Zolai gelhzia, grammar luanzia le Korea lai gelhzia, grammar luanzia hi ven maw. A lai mah le en ABC zangin amau ciang kang zang ci ding hi ta dih. A kizopna khat a ol mahmah khat om tuak ven a tua khat le. Tua pen. Ciang kang le hi ABC koi bang a kizopna maw kei le. Amau a pen, bem le ciang kang hi ziau in maw. In tua tak ciang tua alphabet teng, Kawlpau pen lot ngah ci maw hangin a kam ngah maw. A lot ya a cih pen a lot pen Kawlpau zin tak ciang a ngah pen Zo, i Zokam tawh bulh mawk in tak ciang lot ngah ci pen maw, a taktak a kam ngah, i kam a ngah maw, i kam a ngah le cin a kam ngah. Get by heart mah ta cu get by heart hi na. Tua pen a Greek a, Japanese a, tua Chinese mah tawh lai khempeuh pen tua alphabet ngah limlim le. Tua tak ciang a, word formation, sentence construction tua damdam a hong piang to ding na na hi lele. Tua pen haksa lo. Korea i alphabet le ei Zolai ABC pen a kizopna maw le a kimematna maw le. Tua tawh kisai in a pau a kici khempeuh pen kimemat mahmah. Gentehna in tu en kik ding. Mikang pau a hih pen bang ci sim nei ta ua, no teng thum hong sim sin ua le. A kinawh zawn sim ua le, a French zaw in a. My uncle, my uncle. Mah tawh. My uncle. Ai ve, my uncle maw. Hih pen Y tawh kilink kimat mih mek mawk ai ve. Tua mah banga Korea lai zong na na om, i Zolai zong na na om, gentehna Tedim ah, Tedim ah kici vava lo. Mah tawh, sakol ek. Mah tawh, sakol ek ai maw, taktak a, sakol ek pen, sakol ek kici ai maw. Tak ciang a, Pam ah pen bang kici ta, Pam ah, Lawibual ah, Aizawl ah, ko pai ding Aizawl ah. Mah tawh. Tua mahmah Korea ta bang zong ah cih tak ciang a, a mai hin maw, e cih tak ciang a. Tua tak ciang hih nih hong pau tak ciang uh a, hih pen PH dan hong suak ahih ciang a maw, PH awi tak ciang a, PH awi na hih pen, hih tak ciang a, e dan hong suak ahih tak ciang a, hih tegel hong kigawm in a, phe hong suak ahi ve. Tak ciang a phe mah tawh, ahih kei leh a phe. Hih pen pau khempeuh tua dan a om zihziah. Tua tak ciang a Hollywood khawng i tak ciang a cowboy te mah tawh, tua a men ta hi American te khawng bang a pau pen ei a gam ah i om kei leh, sauipi i om kei leh tua spoken form lian pen amah contraction form ci-in a tomlakna vive khawng tawh kizang mai tak ciang gentehna hih bang pen mah tawh hih dan khawng e maw. Hih dan khawng mah tawh. Hih dan khawng pen mah tawh. I have khawng mah tawh. I mah tawh. Have been ci khawng e maw. I'd rather have Jesus than silver or gold ci khawng maw. Tua tak ciang hih dan lamte khawng pen pau khempeuh ah hih teng i ngah khit tak ciang a pau a kisiam panin TV khawng a kiza thei pan a nawngsa khawng tel panin. Tua tak ciang Korea ta zong tua bangmah, i Zolai zong tua bangmah. Nang loin bangmah tangtung zo kei ci hi lai maw. Nang loin, hih pen bang tawh kilink hiam cih leh hih pen my uncle J tawh kilink mahmah a, V tawh kilink mawk ai. Nang loin ci mawk ai ve. Nang loin, nang loin kici ngangngan lo. Hei tak ciang lemtong pau nu la khat bang a pen, itna nauna sum le pai ci maw tawh. Itna, hauhna, sum le pai. Hih a en pen silent na ki-awm hi tin na, hih pen hih dan hong suak kei ve. Itna, itna, nauhna maw. Itna, hauhna a ci napi in maw. A tua H pen hong om nawn, hong dawng lo, itna, nauhna hong suak ta, maw tawh nauh, NAUH nauh ci dan hong suak. Itna, nauhna, sum le pai ci. Nang lo in bangmah tangtung zo kei, nang lo in kici nganngan lo. Tua dan a i sak theih tak ciang Korea la, Zo la, Mang la, Kawl la, la khempeuh pen a zata ding a pen hong lem mahmah maw. Naturally a hong luang dekdek. Pau siam kici pan, lai siam kici pan. Amah a bem in zui zel a zuihna. A bem pen amau a bem tuk, a bem aw hamtang tawntung. Um in maw, um. A bem pen bang hang bang hiam, tena bang hi ciang kang hi na, a hi ven maw. A hang a bem bang hang zui, a bem om le la a mai, a om kei le la a mai le la. Bang a bem in zui se. A bem pen bang ti diak, kammal a tamzaw ten maw, a pianna dinga, word a pian theihna dinga, bang ti ding hi a, consonant nam khat suak ahi ve. Consonant nam khat, NG dan maw, NG dan pian hong suak ahi ve. NG lak hi lian lo ahi a, tua dan pian a tel ding hi mai. Hi thei lo. Kei ka dot pen maw, hi tense, past tense, future tense, present tense. I Zo lai maw? I Zo lai ah. Hi Mang lai ah bel amau a word sung lian ah, like, word khat pen amau hi dan ah. I a tense zong om khit e. Tua ei lai ah tua dan om na. Om e, om e, tua pen. Simple present tense bang pen lel ahi ve. Present tense. Lel. Tak cia, past tense bang ahi le khin zo maw tawh. A future te bang la ding maw. Na taktak a tense bel hun tawh kisai bel 12 om hi na, khat in na li ta nei tak cia, simple present tense, simple present continuous tense, present continuous perfect tense, present perfect continuous tense ti dan a maw, li ta om lianlian in na, past tense, simple past, past tense ci dan a, tua mah bang a, a Zo lai zong hih taktak ni ci leng tua pen a om thei a, a min bel bang ci lawh ding, a min bang ci piak ding bel kitel lo maw. A hang a, kei bang tua hanciam ngei a ni dang a. Hi Mang lai bang pen past tense ah, went, you know, pai khin, pai. Hi dan a, ei ai le a word i khit ciang, na khat pe, word i khit ciang word khat pe. Hi Mang lai le. And then, go and gone bang hi le. Went ahihna, mal khat in a pi na, past tense ahihna thei pah. Mal nih mal thum lo. Bang ne khin, suak ai maw. Ne zo maw. Mal nih, ne zo, mal nih kisam maw. Mal lai. Tuate pen kikhen lo ai ve Lai Siangtho sungah. Khen le hang, lai mai zong ne le lai ciang maw. Space na koih. Khen lo ci dan khong a om. I hun zong. Kei bel kingah lo mah, hang lo lampang pan na. Hi apostrophe zatna te, gentehna bangin ah, i zat ngeingei hi leh, ten bang hi leh, ka pa ten bang hi leh, ma ten ah apostrophe N kikoih ci leng maw. Tua dante pawl Pasian, ka pa ten, ka pu ten, tua apostrophe koihna te ah khatkhat te in ah a mal kitel peuh leh, tua apostrophe zat kul nawn kei. Zang hi peuhmah lo, tun tuang gen ning e. Hih hong simsin vua leh. Pai kul lo. Pai kul lo. apostrophe om lai tak cia pai kul lo cia ong ging maw. Ai apostrophe koih lian lian kilamdang ai ve. Hih koih lian tak cia pai kul lo ong hi lian ai. Amau cihna pen tua kei kikopih i cihna pen a mal in a khiatna nei lo in a en tel peuh le hang hihte koih koih kul lo cia gen ta bang ci in te pawl bang le ci le tua kikal a dash hyphen kikhan ci dang maw. Bang pen maw? Ci in bang le itna ki-it te pawl le. Ki-it bang bel amah vowel ai nih kigawm kizom ai tak cianga kuih phei hyphen i hih loh phamawh. Tuate pen tua koih kei leng ki-it ong suak dei ciam maw. Eno mawk i nai pen. Hinte bang hinte. Ki-it suak dei tak cianga. Tua i tak ciang hih pen ki-it mah i cih ngiat kul hi te pawl. Kei bang cih loh theih lo bang midang a ci kei zong bel ken hi a ci tawntung ding ahi a zang den ding kai kei bang hi te pawl. Tua dana ya pa kap cih bang ngiat dana Pasian tapa mata. Tua le Pasian khit cianga Pasian amah he hi bang ai ve. Pasian tapa ong suak maw, Pasian tapa. Tua tak hi lai a kithei kei zong pen hi bang mah amah possessive case mah tua possessive sense pai Kawlpau pai pai sai muh ahi lam pen hi tapa pen kua a hiam Pasian a hi tak tua tak cianga Pasian tapa cih melmul sanga Pasian tapa cia ong gin theihna dinga hi apostrophe mah pen thuah le hang picing zaw hi ci a kei bang mu kai le. Tun tuate pawl zong amah khuakhat le khuakhat i suak kibang lo te lai amah tua. Sang le niam. Yo kai zia ne kibang lo te. Tua tak cia i Zokam i Tedim aw suah bel a tamzaw hi kha um kai ken tua. Pasian tapa maw. Apostrophe. Amah hi om kei le Pasian hi lel pen. Pasian tapa hong suak ai cia mah Pasian tapa cih pen. Possessive ahi lam pen hong kilang lo ve maw. Pasian tapa. A tua hi. Sian i cih lian tak cia pen aw cih khat possessive sense hong kilang lian ai ve. Possessive ta na so ngen te hi pen a tak apostrophe khiatna pen. Pasian. En bo hi bang. Tapa cih lai maw. Kei deihna, apostrophe koih lian kei deihna. Kei i deihna. A sau a pen amah written form taktak le kei i deihna ai ve. Kei i deihna tua i tanga ai nih i zat tanga hi apostrophe in hen khia ziau lian ai ve. Kei deihna. Kei i deihna, kei deihna. My desire, my opinion, mata. Apostrophe bel a hoih mahmah e maw. Tun kei, ken i cih bang ka taktak a spoken form ai ve, kampau ai ve, keimah in ai ve taktak a maw sa va. Keimah in. Ken kong ci in a, a cih maw Topa Jesu bang. Ken a man takpi kong ci in a, a cih bang pen. Keimah in a man takpi kong ci in a. Truly, truly, I say unto thee, ai ciang maw. Tua kei bang hileh apostrophe, ken hileh kei, sorry, ken bang hileh apostrophe n koih, K E apostrophe n. Tua pen tu lamlam teng kuan man kitam koih nawn, hol kei ken pen san tak a maw. Tun ka khim ka cih nopna, AI pen a mal lianin khiatna nei napi in a nung le a mai ten tua kigawm ciang tua in khiatna nei zaw e. Tua e. Tua i ciang a, tua siapa ka kibukpih khat bangin hih apostrophe te pen ke ten te khong a te in ding ciang a, tua te in in a, tua in a, a man lai ke le thi en ci ziau e, a hang in a, hih te in i cih sese in khiatna a nei lo hi lo na, i sim ciang a, aw suak dan in khiatna a nei zaw i ciang a sin, a man mang koih sawm thong lo e. Tua na lo neu neu. Tun bang hileh Pasian tapa hi na, ma apostrophe n pen hi a Pasian apostrophe le hi a khiatna nei hi lo hi na, a yang a i aw suah le a nung a maite tawh a kigawm ciang a, a khiatna a piang pan ei ciang a, hi apostrophe om sese lo hang ei a thei khinte in i sim ciang Pasian tapa cia kisim veve lo ding hiam? Ci na a man tua na te ah hi apostrophe, ka pa teng ka pai ding hi, ka lawm teng ka pai ding hi, ci pen a tamzaw le apostrophe n ding ci leng maw. Ten pen ah, tua in a man tua te koih. Tua pen hi tawh kisai na, hi thei dektak ding kilawm na pia hang. Vietnam te lai pen French missionary khat hi bawl hi na, a French pen amah Greek pana base ahih tak cianga tawlnel sai tam mahmah maw. Vietnam ta pen tawlnel sai aw giat a phai ve. Tua tak cia, i et tak cianga solfa kitat bang kei ven maw. Tua tak cianga hia ciangciang pen kei bang zat ding mah in a hoihsa zaw, kei ngaihsutna maw, kei hoihsak dan a. A tam lua la, Sia Khoi Lam cih mah banga i lai pen hong buah bang leuleu ding mah tawh. Hong buah bang leuleu ding hi. Hia ciangciang zat mah pen bang ci dia, a thei nai lote theisak ding in a tua mah tawh bang ci dia, cih khat om sa in. Tua le Sia Thomas tunai a, a minthang mahmah khat. Nidang a bang hang hiam i cih daudau pen tun a hang in i cih pen la tom mahmah ven a. Tua na heu. Kei bang zang thei nai keng, zong sang nai keng tua bel. Hoihsa lel nei a, mailam in zat sawm ni ngen a ci. Kei ngaihsutna bang bel zang thei nai keng kei bang. U hi, L A Y I, phiu, phiu in a. U H I a hi. H ni phiat deuh maw. U H I ci a maw. U hi maw. U hi, so. U hi. Pau. Oh, pau lai. Nih ding kim lai ve, ei di khat bek zang cih dan maw. La, so, tu la, tu la, thak ve na. Oh, tu la, la, ki ke tai. Tel, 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 lian ki. A yang lai picing taktak. Pasian kammal na bu khawng maw. Hong gen ngei kei ngaihsutna maw, kei hoihsak. Tua dante pawl pen amah written form taktak pen guai kei bang picing sa zo lo ven maw, tuate pawl. In amah slang spelling e maw, idiomatic. Idiomatic slang spelling hi le lai ta pen. Tulai paulang maw. Tulai paulang, laimal gawm dan hi na, gentehna ong le hong bang hong kidong ngei in maw. Lai Siangtho sungah ong peuhmah kizang lo. Lai picing taktak i deih le pen hong mah zat tektek ding. I pau ciang le ong le hong kibang. Tua pen amah, lam gei pau ahi ve, ong i zat tak ciang maw. A slang gei hi ta ahi ve. A colloquial mahmah bang cia, ahi hanga literature taktak a pen bel hong mah cih tektek ding e maw. Tua hi tak ciang hih pen literary style maw. Hih pen colloquial style, hih tak cianga literary style. Lai picing taktak a pen bel hong mah ci ding. Lai picing taktak a pen uh hi mah ci ding maw. Peng pian e maw, peng suai. Hih dan a hi mawk ding pen. Tak ciang tua mah e. Tua tak ciang ei mi cih tawh kisai zong ken, nuam mawh ka sak tun ei sungah zong zang zang hong za za kiau kiau ding in a. Pasian mai-ah Pasian tungah thu i nget tak ciang, Topa aw, ko Zomite thupha hong pia in mah tawh. I cih tektek a kul mah bangah, Topa aw, ei mite a kicih theih loh mah bangah maw, a tua san taka Zomi cih peuhmah pen, lopthop pau ci ding maw, slang word ci ding maw, idiomatic ci ding maw, colloquial style ci ding maw, hih het lo in bangmah dang tawh laih het lo in a, a mi san taka, mi i zat mah bang in a, Zo san taka pen ei khawng, khamtung cih khawng zang ngei peuhmah lo ding in a. Mah tawh, ei cih bang peuhmah zang ngei lo ding a, a Zo mah ci zen maw, Zomi, khamtung mi cih bang zang lo ding, Zomi mah ci tektek ding maw. Tua hih san taka pen a hih mah zang den ding a maw, ei cih khawng peuhmah a tuamtuam laih thei lo ding. Minam mi naih tak ciang a maw, ei pau, ei lai cih bang dan ci lo ding e. I Zo pau, i Zo lai mah ci tangtang ding e. Tua Pu Kinen Cin in zong tua mah nidang in na na ci ci. Tua zong ka vei mahmah khat hi. Tua le, ua le, hong pai ve ua, ci ua. Wan le W zang wan, V zang wan. W pen en consonant a zang ngei lo Zomite. Aw bek a i zat hi maw. I aw a vua ci het lo in, vua mah ci in bang le W kizang lo hiam ci. Vua. Hong pai ve vua. Vua ci maw. Tua pen a hi thei kawmkawm, a hi thei kawmkawm thute hi. Korea te a zong tua nam neu nen maw. Tua, Phiop le amau pen B le P pen nei lo in a, a P la Korea te bang zong hi bang me. Hi a hi pen Biop ai ve. Hi maw, hi pen B la hi, P la hi. Tua piah tena, ei a zong tua bang mah, Sia Huan ci ding maw, Sia Huan ci ding maw, mah tua. A nei khawm khawm lel lel ve. A kicinna khat hi lel lai ve maw tua pen. buai ding hi lo. Siavuan Mangpu ci ding maw, Siavuan Mangpu ci ding maw, Siavuan Mangpu ci ding maw, mah tawh. A man bel Vuan ci zong hiam maw, khat hi lua mah bangin ci dan maw. Zong dong khol zai maw, lai mai. Sia tua le, a dang tu na, min deuh zia tawh kisai te, hi Y a kizang kon zong ci lang maw. Ai tang ding a. Tua le, a gen te bel Chin pen a, Chin pen a ma zoi ci dan, Sia Chin Deuh Ngam te pawl khong e. Tua pen. L, a gen te L tawh SW AN Suan khong e. Suan bang le SWAN khong a zang khat khat khong e ve maw. In, tua bel tam kei ci ban ngei. Tun hi, a diak diak, tun a, tuni ma sia na khat te bang hi le, bang hi le, sia na ngat ka bang hi le, mi pen, LYAN a, tu e. Ei Zolai sung ah, Y kilem zat lo ci lang. Hi tua kisai ken hong dawng ngei. Hite pawl maw. Ai na, tak ciang a, Swen, mah tawh, tak ciang a, Khok, tak ciang Khok, ci khong maw. Hih na Zo min a khiatna bang hiam ciang kigen le nang bang ci dawn ding. Tua hi ziang. Na min pen Khok, spelling na bawl ciang, ahih kei le Khok, ahih kei le Thahdo ten, Khok ci ven maw. Mung khong e. Mung, Khok ci khong, Swen ci khong, Lian ci khong pen. Mikang te nong dong le, ahih kei le, nan Zomi mah tawh, Zomi ahi lo khat peuhpeuh, Korea te, Japan te. Na min i khiatna hong dong le nang bang ci dawn ding. Tua thupi. I khiatna a nei hiam. Mah tawh, KHO Khaw cih pen bang hiam mah tawh, Khaw. Kam Khua Thang. A aw tak ciang Khaw hi le lai ve. Gen en an, lengtong ka pen in na, Khua Siam Pawi ci ai ve maw. Tua pen a gelh tak ciang hi ai ve, Khua Siam Pawi ai ve. Ai a, i pau tak ciang pen, colloquial mah tawh, colloquial pronunciation tak ciang hong kilaih khek ziau in na, Khaw hong suak ai ve, a taktak a Khua mah ai ve. Kei ci zuai Khua. Tua tak ciang Pu Kam Khua Thang, Reverend Doctor Kam Khua Thang, Khua Thang i tak ciang a, ama min pen a aw suah a gelh zaw ding maw? A khiatna taktak Pu Sing Kam i, a kitapih pa Sing Kam, Kam Khua Thang. Pil cih taka pil, thu theih cih taka thei, la theih cih taka thei. Ka khua ka tui, tui thang ah thang vangvang in a cihna hi. Tua tak ciang tua i ciang a spelling koi zang zaw ding, tua hi ta a challenge maw. Koi man zaw, man lo zaw, koi dik zaw, koi kilawm zaw, nang khentat ding, tua hi ziau hi. Na min i khiatna bang hiam? Hia laimal na zatna tawh a khiatna hong kidong le bang hi ding. Hih na zatna tawh a khiatna hong kidong le bang hi ding mah tawh. Hih bang pen va tawt hi lel mawk pen mah tawh. Suan zin bang hi leh. Hih tak ciang a pat kuang ai ve. Cotton zin ven maw, cotton zin pat kuang ai ve. Oh. Va tawt kuang ci dan sawk dik tak mawk ai ve maw. Literally a translate le hang. Tua tak ciang a, a khiatna, tua laimal word i khiatna, kammal i khiatna, diakdiak i min i khiatna pen in bang a cihnopna hiam, a min phuakpa in bang a cihnopna hiam cih tua lungngai le hang bang spelling zang zaw ding cih i khentat hong kul ziau. Tua hi min ci le maw. Tua khat teng lungdam ei bang le. I huai khawng tawh kiat hi ven maw. Tua dan te pawl bang ci na sa. Huai pen ai a kizang khawm thei kiukiau in mah tawh. Huai i value pen ai zong na hi mawk e maw, English bang maw. Tun nipi ni a ka zat sei hi ven maw. Tua pen a phonetic a hih tak ciang a hi ven maw, international. Tua tak ciang hih i value pen ai zong la hong kawikawi. Tak ciang ye i value zong la kawikawi tak ciang maw. Tua tak ciang a common zaw mi tampi in koi zang zaw hiam tua thupi. Khup Topa in a Zolai hong bawlsak lai in a hih J khawng, Y khawng, Q khawng maw. Bang teng a leng, tate F te khawng maw. F khawng pa lo a kicing mahmah lo hi ven a. Behlap nawn lo la len tua i Zolai hihna hi lo ven a. Tua hi tak ciang a lungdam ei hong cih tak ciang a pen, hih pen. Aw, hih pa pen slangy mahmah i mah tawh Mangte bang leh. Aw, You are very slangy ci ding ahi ve. Tulai paulak a zang nuam mahmah ta ke ban saka maw taw a ci, ci ding hi lele maw. Nial khol lo ding. Lai picing taktak zum lai maw taw official lai. Application form tung khawngah, Lai Siangtho khawngah, labu khawngah i zang le hang bang ciang kawk ding hiam maw taw. Te tak cia hi pen Lengdong Kam khen in ah, nau lukhu nau tang hi inteh a cih dan a maw taw hi pen kamzat lai, lai malgawm nau tang ong hi. Khit pawh maw taw slang, slang word ahi ve. I Tedim labu cih tawh Zomi labu, Tedim Lai Siangtho cihte pen hi a Tedim a zang leng hoih zaw ding maw, Tedim pau la om zia, Zomi la kici in ah, i labute la Tedim labu kici a, huate pen a bang koi a tuan pian ding a. Amah i sangmangte na, AB American Baptist Missionary Mission te na i Zogam ah nasep hong kipat tak ciangah i pau hong kibang lo ngei mai tak ciang ei Tedim Tonzang 2000 teng pen Tedim cih tawh maw taw hong a tua mun hong phuak in tak ciang Falam Baptist Association, Tedim Baptist Association, Hakha Baptist Association cih dan nampi thum a hong khen in ah tua pen i zak masak, i theih masak sial kisa in ah i laih nang pen tua pen human nature mihingte pianzia ol lo. Tun KJV bang pen 1611 a suak ci leng maw. Tuhun a scholar a siam taktakte in et tak ciang a thanemna honpi khat hong mu ve. Hong muh tak ciang a scholar honpi khat in a 1982 kum a NKJV maw taw, KJV, NKJV, New King James Version hong hi in ah. Ahi hang a Lai Siangtho thuthuk kanna taktak ah, keyword study taktak ah pen hih mah ki-base den kei mah, hih mah tawh thu kigen den kei. Bangzah ta a khelhna om mah ta leh a taktak ah, edition sa bang peuhmah tua, the Ten Commandment, thupiak sawmte bang ah, "Thou shalt not commit adultery," maw taw, note in numei pasal zahmawhna bawl kei ding uh hi, tayavuan lopi a official legal lopi in ah ang na kikawm kei ding uh hi a cih bang pen affirmative sentence a, negative sentence ahi ding pen affirmative sentence ahi kan bang hi kha zen hiam cih leh, "Thou shalt commit adultery," ci ta zen ci hi ve, first edition ah maw. Tua hi tak ciang a, "Thou shalt commit adultery." Hih lai ah pen negative sense ahi ding pen affirmative sense ahi kha zen, sawl hi zen ahi ve. "You can have sex freely," a ci mawk ahi san tak a maw. A lauhuai dan. Tua hi tak ciang a bangzah ta in ah ki-revise kei in ah original khawng tawh nasia tak a kihih kei mah ta leh mihingte tuma kum 400 kum 500 lai pek a a omsa a masa khat pen sial kisa. I mentality ah tawh pen hoih ta leh hoih ta kei leh, khial ta leh khial ta kei leh, thupi kisa. Tua tawh thu kigen zaw, la kiphuak zaw. Cih dan hi. "The Lord is my shepherd, I shall not want." Maw taw. Late 23 bang tua dan mah nuam kisa zaw. Cih dan. A taktak a Tedim cih mawk pen khuamin hi ven, toi lo mahmah maw. Toi lo mahmah, Zomi ci leng pen tampi tak huam, viak piang huam napi in. Ahi hang a i zatsa khat, kum 100 bang i zatsa khat om ahih tak ciang maw. Tua hang a a hoih zaw phial zong Zomi, Zolai, Zopau, Zokam maw taw. Tedim, Tedim mi, Tedim pau, Tedim lai kici tantan kei ve ci ta. Tua EBC te in hi leh Khazih in zang in a Khrist tawh tua ciang a bang hiam leh K leh C leh tua pen a tamzaw sia EBC lamte leh Khazih. Topa hong zatsak pen Khazih ahi ve maw. Tua pen Kawl a tawh a kinai mahmah thei ding a hi na. Tua takte Sia Kam Khua Thang, hih pen 1932 maw. Tua tak ciang a 1977 edition a, Sia Kam Khua Thang spelling pen Khrist hi napi in Sia Khup Za Gom in a Sia Kam Khua Thang gen ngiat hi na. Khrist hi dan a hong laih maw. In tua takte 1983 3 edition ah Creed ci-in ah British Bible Society te i tungah hih pen introduce nuam ing a cih tak ciang, okay, tua na zat ngei nai lo khat uh ahih leh hih lel in ci-a a phalna tawh ka zat hi hong ci ngiat ahi maw, Pu Kam Khua Thang in ah. In tu lamlam tak ciang a, tua dan hong hi bualbual in ah, hih tawh kisai pen i Falam, i Khalkha lamte pen etteh huai mahmah. Ei Zomi sungah TBCY te i bulletin te le lai-atnate khempeuh ah hih hong zang ngiat maw. Hih pen Chin Bible translator te i proper noun khempeuh, aituam min khempeuh, mi min, khua min ci khawng maw, Sia Kam Khua Thang in ah i vekpi a zat tang ding ci-a word 6000 val ana, amah mah in ana bawl, Falam Khalkha ten zang. Ahi hanga ei Tedim lamte a bang khat penpen ten pen i zat masa hih khawng peuh, hih khawng peuh kizongsang zaw maw, dena ka cih muh masak, zak masak, theih masak pen sialsa in ah, amah pen kizui diamdiam, hih san takah pen challenge lianpi hi ute naute. I Khalkhate bang maw, hih mah zang ngiat uh e. Facebook khawng ah maw, a laite maw, hih zang ngiat. Sia Kam Khua Thang i guideline, kammal 6000 val, proper noun, common spelling for Chin Bible translators a cih tua hih 1983 edition lian a zat pen i Falam Khalkhate mun khempeuh ah zang uh. Hih takte ei Tedim lamte pen, ei Zomi a kici nuam deuh lamte pen i gawp zau mang e maw. Khat, hih zat le la zang tang ding, hih zat le zang tang ding, hih zat le zang tang. A ut a nuam a i a pen hi zia zua mawk hi ve. Tua zong online pan hong ngaite, a inn kikkik dingte tungah hih pen nakpi takin i ngaihsut ding. Kei bang tua i takte tu lamlam takte Falam Khalkhate zat ka muh ciang le hih 1983 edition mah tawh tua ka muh hoih taka ka ngaihsut tak ciang nidang a kei zong hih khawng a zang pian kai takte tu lamlam takte hih mah TBCY ti leng la i Zomi a dinga i maitang mah tawh. Tua i takte image a i tak cianga, tua i tak cianga hih mah ken tu lamlamte na na zang zaw ing. Ai le, kicing peuh mai lungdam mahmah ngei le. Sia Thomas. Okay, that's it. Inzial bawl lo. Mai ni na tak kan na bal bal lai a pok pok. Om dot kei le, hi a diakdiak in ah, hi i hun khak nang in ah, gam thumna om Zomite maw. Khat veivei pen in Mangpau khawng i siam tak ciangin ah i kamte khawng kisa kha maw. Tua dan mah Zangkung khawng Kawlte lak ah, Kawlpau khawng i siam tak ciangin Kawlte khawng kisa kha. Suak hi ciang tuate a dingin ah vaikhak nop, thapiak nop, hanthawn nopna maw, kam khat kam nih hong gen lai na tua tawh, tuni tak i Zolai thupitna, Zolai kicinna maw, holim khopna mansak i pan e, lungdam peuh mai le. Nai kal nai nih val huam tham bang mah tawh sikdo zo taka maw, patient lia sikdo zo taka nong tut dimdem man un na, nong ngaihsak dimdem man un na, nakpi tak angtang ing. Online pan a en khempeuh, ka Zomipih khempeuhte tungah zong ka lungdamna hong ko ing mate. Tua hi na hi gam nihna gam thumna ahih kei leh Zogam leitang a om lo Kawlzang khawng a mah tawh a khangkhia kei bang ka tapa nihte tungah dena i cih mah tawh ei mi cihte, khamtung mi cihte peuhmah ken a kammal mahmah theisak lo, zasak lo ka nupa uh maw. Zomi Zogam cihte tua Pasian thugenna, gamvai Pasian thu vai mah tawh i thugenna, siate i hi zongin, gamvai nasemte i hi zongin ah i kammal pen zat dan maw, piangthak kim dimdem le ut mahmah ing. A nihna ah a diakdiak gam thumna om Zomi u le nau khangthakte in ah Manglai Mangpau mah tawh, Korea lai Korea pau, Japan lai Japan pau, Norway khawng ah mah tawh, Denmark khawng ah, Norwegian, Danish te bangzah ta na siam hang un ah pupa khang a mah tawh na nu na pate uh i pianpih tangtawng pek pan a Pasian hong piak i Zokam i Zolai hong siam tuan kei leu cin mah tawh British English bangzah ta nong siam hang, America English mah tawh colloquial idiomatic expressions mah tawh Tulai paute, paulangte, tuate bangzah ta na siam zuahzuah lai zang hang un ah, tuate pen a tawm penpen i Zo pau, i Zo lai tawh hong gen thei kei leu cin pen note pen i Zomi a ding le i Topa a ding a pen kamphen hong kizang thei lo ding. Monolingual hi mawk leh tak ciang kampau nam khat bek a thei na hih tak ciang uh a kamphen hong kizang thei tuan lo ding. Tua hih tak ciang a kong vaikhak nop le kong deihsakna ah bilingual kici a mah tawh kampau nam nih peuhmah, tua sang a sang kah zaw lai leu cin trilingual mah tawh Zokam, Mangkam, Kawlkam cihte khawng maw, hih US bang peuhmah Spanish mah tawh Espanol pen mah tawh Spanish, Espanol. Second language hi lian ahih tak ciang a Zomi lian le tang khangthakte bang na English bek hi lo a maw, Spanish mah tawh Espanol nangawn mah tawh hong siam lai le zen leu cin pen na gam uh hong tangzai mahmah ding hi ci-in ah, tuni tua dan teng mah tawh a khak bawl phot ni, ka lungdam.